Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok kay ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sabalimanen aparang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na pauluan. Banga? Wenno banga-banga. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Dong. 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 Nga pa. Good morning. Ay, sana good morning diring ko. Ikay pa'y kumabingmangon ako. Nga pa. Yan na po sa na. Ansing ko pa'y laan. Nariwot pa'y. Nagsapa ka na nakaring. Sa mangring ka pa. Napaya. Pati pata. Isuasaan ako na nakaturo. Nya. Alas 4 di nakariinap. Kapoy di tagtaga-inap ko. Isuasaan ako na nakaturo pa eh. Anya nga min ayat nakabati-batam. Natagtaga-inap ko tayo di apong kulyo. Anya? Tay pagpagana doon. Banga ka no. Banga. Uy. Hintsak na awatan mo niya ti kayat na asawa ni yung pagpagana abanga. Ang mga no anyamot na di abanga. Malagip ko. Ada iti banga ang kapkapan ni tatang idi itabong danday di apong. Tsak mo't nakitan tinangidulinan tan kalpasan ti pumpun. Balasita ngagpailaang idi natay day di apong gulyaw. So, kaslawan pailat interes ko nga gusyoso kadagiti makita kidi akarkar na kabayatan ti lamay. Ang adda banga. Yun. Ang mga namit na pagurnungan iti abuloy da di abanga. Ngun nga taa. Anya kampay ide, ti ibagbaga na iti tagtagainap mo. Bangalat tamat ti sinasa una. Ay, uray lakas lalim mabakampay ide mat ti panagrik na kiti ulo. Iso nagikikisak ka no. Kat nakariingak mo tan. Anya nga iti kay papananday ta tagtagainap mo. Tay nga ro. Awan magsabala sinasa o di nakita kalakay. No di. Banga. Una na kampay iti. Ijay nakaslalim mapati ulo. Nagikisak mo tan kat nakariingak ko. Nino. Ati unak pa yan. Nga rod. Kanyat pa nagpunaw dyan na itagtagainap ko. Maibagasam ka, day? Ha? Ay? Nariwot pa'y. So, saan tapay bumangon? Urayan tapay ngaglawag iti husto. Basta, madaputong ko.
Kasla paypay so aday di apong kulyo di nakita. Amangan mat mo day patawid na ko ba idikin ka. Ngam saan nan anay tagdaan na tayo mo tayo. Ha? Ay na, makaturturog ka pala. Maturog na pa nga rin. Ha? Maturog tapay. No danda naglawagan. Makaturturog ka pala. Maturog na pa nga Rosa. Ay, Paniradyain na ng tagtagainap ka. Nanyaga ka dito. Parbangon pa'y lang. Mangaririingtan. Ay, pasensya kan. Labal ti bataksa. Anya? Tuladan nagsama. Saan? Apay kidi nga tuladan ka. Si kakit di Anya? Siyak nagtutulad. Tumultulan ka nagtagtagainap tunggal makaturo ka. Igagagara kaya. Saan? Lukas na. Igagagaram, ti kanayon apa nagtagtagainap mo. Ay, saan mo ka? Sino tagtagainap ka? Di ka nga mamate. Anya nga min ma, tinakabati-batam. Kapada di imbaga man tagtagainap mo, di na tagtagainap ka. Niya? Di taman dumay. Natagtagainap ko ray di apong kulyaw. Ha? Kasmat iti pan na kay tagtagainap mo kan ko na. Nga daw kampay idibangan na. Anya? Uy, isa ang mapampanunod ka. Ti anya? Ang mga nagparaparik namat ray di apong kulyaw. Ha? Ang mga nagdamot kidaw na. Anya? Apay ko maamay tagtagainap ko kat di nakmat nakitkita iday. Wala niya. Si kaki dimot. Kasano nga among aday di apong kulyo dyan nakita miti tagtagainap mo? Ada kang pa idi ipakpakita na abanga. Ha? Nalagip ko adagos dyan baga man tagtagainap mo amang bagbagay ti banga. Isang impapan ko nga isuday di ap mo. Sa bagay. Ay. Nakapay sudong. Ang mga dangat kaya't akid daon day di apong kulyang. Italtalan na langan iti tagtagainap ti request na. Oo namat nga ron kinidaw na. Amang ano kaming son, di kikid daon na. Ha? Anyan. Apay nagngirsi-ngirsi ka. Eh, Sino tingir-ngir siyang? sika. Ah, Makangirsiyakan ka. Baya mo, lipatan mong tinay baka. Natagtagainip ka no ni Rosa day di amang. Idikwan, nimot duming. Isu ako nakmait nga amangan no adda kayat da nga ibaga. asos, kita alakay. Amang ano kastamot nagpaisaw. Uray, ni duming ti officer of the deita. Agdamag aktuking kwa na. Di na nasasaokan ka aya. Awan mo't malagip ko nasasaw na. Di ka matunay. Nakapagsarita di kalman tani. Makumikom mo't iti aramid na. Damagam ti Amang ano adamot kidawon, day di amang. Yun, kasaok tuman ni Duming. Tatang, ayan day di ba nga kapan nyo iti pumpunday di akong kulyong? Bang, aday! Ala,
Di yun malagip day di abanga. Awan malagip ko. Ang mga nutag taga-inip mo pa iti may papan iti day ta abanga. Ah? Oh, Ay, saan mo Nabata di ti lagip ko. Nga idi irubwat dan ayulog ti bangkay day di apong kulyo. oh. Kat ada idi banga akap-kapan yaw. Abuloy ka di ti linaon idi jay banga? Ay, diya ka mo. Mala, barang sakto mo ti makaitag taga-inip iti day di amang. Sakto nga ta. Ipangibagaan na no anya ti linaon. Ti ibagbagam abanga. Dahitan ti pansyon day di amang. Ay, nasamukang dito'y ayan nangagpaisaw. May pakita nga awan si Marsarong karken kuana. Taray, nagsabakan kilawlaw na. Talaga nga awan, ta pandemic nga ruden. Awan sa painti imay dito kampusan to, di pista dagiti natay. Anyat amo tayo ditang nga. Maparitan idi dagiti tao ang mapanit kampusan tao. Una, di nasayat, agdalos ta iti aglawlaw. Gaikan ta, dagitantap no, malawagan man ti pansyon. Sige tatang, gaikan tayo nga raw tayo. Kaasibat tayo, nakasamsamugan at talaga ti aglawlaw na. Aglinong dapay dito sirok, tinarukbo sa kayo, Domeng. Ay, hagina natabay. Ituloy tati aggay, kinton makay na nata. Kaya bara ti darang ti initan. Iso nga glinong dapay laeng. Ni, adaya ka. Lakay nga turong ditay. Ewan, marigatan samat ang magna. Gagangay na siguro at lakay mo din. Ewan nga taa. Ha? Banga? Banga ko nam kaka? Ay, awan aapong. Awan ba nga may dito sementeryo? Ay, ano yan? Ala, kita kayo ay Ha? sa pulag jay bangak. Ay, daga sa partahon, di balik-balik. Dahil ako tikote, akalot dagiti mata. Ay, saan ko amaw-awatan ti bagbagam kaka? Anya da jaya? Sulot kagayam, Costello. Tulong ka. Ni, aglak. Maangsan to lang atan. Kay salonsod ko. Makakamatakpay nga ta. Iti na pongga babae. Nay, apay ngay akamatan. Ay, awan na. Di mo makamatan, takas lakit din. Kabang bangon mo, itilungon. Ay, sasawam, durbab. Ala, ituloy yun. Agaikan, yarubayan, tibalay ko. Ngalawan, awan danag mo kapsat. Iraman min agaikan. Duwing. Anya di kurana. Ha? Ayan nan. Awan matin. Ay, tatang. Bimangon sa lagi apong kulyo. Aha. Isu di lakay na kisarsarita ka na tayo. Hey. Ay, balay ko. Kunana to'y gagaikan ta. Ay, susapo. Nalalihatan at ang tingat aldaw. Duming. Agawit tat. Ay,
No siyaklat nakakita iti imbaga da chairman kan kagawad duming. Simuro takko ma. Ay, di ka man agin lalaing dita, Julia. Sa anak ng agin lalaing mga ato. Di uray ag kontesta sumrek iti pancho ni Jay Camposanto. Anya, nagpangas ka talaga. Ay! Sa anak kapangas am! Pinarusukan na mata. Talbag kalakyan. O anya? Ibagampay pangasak? Ha? Ha? Ay, saanan. Ay, batang nakawan. Di nakakarita na. Amangan na ikot-kot ka dito yung kampusan to. Ada umawag, Rosa. Hindi mo tatang. Ang bata mo na. Hello, tatang. Ay, Duming, agsagana ka. Nagtagtagainip ako, Kanya? Natagtagainip ko mo, Daddy Amang. At nakang paidiyaw awat na kanya kabanga. Kanya? Sungagsagana ka, at tagasing ka. At napapananta. Sa dinaw? Tagtagarita mga numasukan. Mas nagrubot kan, tatagasing kan. Ay, Hello. Hinidok lang. Anya ka na. Pagruburubatin na, tadagasin na ka na. Yung di na matimbaga, ano sa dino ti papanan may. Alakit, agrubat ka natan Lukas na timbaga na. Ang mga numakaun-una asumangpot, adi ka pa'y nakarubat. Ay, sabalin tuman ti sawanan. Adda kayo manaran. Anya kaya ti subla-sublian nyo dito yung kampusan to. Kat nabayag mo't anaitabon ti minatayaw. apay ayapa kasi kuram, ti panagsubli-subli mi ditoy. Di na ka matsing-singain. Mga rod ti rupayaw. Ipakat mo man ngatan, ti kinadagulit mo ataw. Ay saan mo, Chairman? Umay kayo, wete. Iti baray ko. Tagkapi kayo, pay. Kanya? Pagkapin na kami? Well, aslasang ili kayo mutan taga-kampusan tuak mat nga rod. Anya? Ay, ni apo mo susurot akon. Makaisamak man ti imbagayaw, ha? Mga tao. Dapat dakay tagbambanta di kampusan tao, ipapanya na balayo ti ayan niya. Hasta talaga kagawad Duming. Ay so nga umay kayo. Agkapi tayo. Ado ti sinuman amay kapay. Aya! Ay, detaman. Kailiw ko unay deta makan. Nang runa no datay naluto anay bag. Oy. Bakit? Talagang nagpamerinda kayo, ha? Alang na rin doon. Umay kayo agkapi. Sumbrak kayo dito yung baray ko. Balay na ka na. Musulyo mo dito simrakam, mga tao. Tap na ang mom Duming. Sideline ko dito kanayon nga iumay ko dito eh. Alang nga din. Tatubtubon tayo di pansyon day di amang. Takitaan tayo no nyo ti adda ijay. Ang kaita, narabante pansyon. Makitang tilungon, tatang. Narukupan. Ne. Awanan ti bangkay. Ay, tulang ko na kuma. Rurogan. Ne. Banga. Sumutlat ada dito. Tatang, tayo nga ibagbagat yan ang abanga. Ayan tayo ibagbagayo abang. Iwalin mo dito na dadaalin alungon Duming. Ang mga napandagan kadagiti plywood alungon. Kwa, ay, Alan kagawad Duming.
Saan na nga an-anwan daytan? Kikitaam at tulang-langan. Kuan, ti banga-banga. Ay, anyan ay Duming. Kita mo day tabangang ibagbagana. Awan sa matibanga dita. Yak manlangan timang sukimat. Banga. Banga. Ayan mau. Banga. Ah. Banga. Ayan mau. Ni, Awan matibanga. anya. No kasta, banga-banga nga ron aja imbagbagat alya. Anya. Ay, banog aso di. Malala. Isubli yung di tapan yun. Isubli? May isubli ka di pa, Banga-banga. Banga-banga, awan ti banga. Banga-banga. Ay, natagtagainap ko ba't na di apong ni Rosa? Ditan kagayem tinagdibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo kin ko na. Tigre, Padre. Beng, Beng, sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wennutok gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontra bida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabali manan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Isagot mi ka na kayo ti istorya na Paul 1. VIP Abisita. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Nikat agyaman dito indagas mo ameriendami kang tatangyo, Doming, tanay. Saan pala ang makapan ni tatangyo di barangay hall? Inyawag na nga ron. Isual siya akon at yung muna ijay. Kat ni Rosa, pwede isuti may nangyag dito yung merienda. Agiwalin ngamin iji palay. Apay, ado ti wara. Awan mo ti ubing nga agiwara, iti balayaw. Adulat ta dagiti sana may pakpak na inanang. Agipak nila basit ka no. Anda ngamin sumang pata bisita may. Aya. Ane,
Importantin sa akin di kita bisita sumang pagtauray la agipak ni Rosa. Gagangay la pa nagdalos met, nanay. Ay, sa bagay Kababain mo kung saan na naornos makita da. Asino aya dagiti sumangpet? Nagitay man kakasinsin ko, iji ilukos. Kasta. Ang mga no ado ti isang put daanap natin kas kadaplutas. Ay ado atin natang ita ijay. Ang pang-business man. Kasta. Ka, di dangarod agsid sida iti natin ta business dalaan. Ha? No, saan da agsid sida kadag iti maapit da? Di adan, asaan da makaparaman, awan libre. Ay, kwa? Ang damot nga ta isang putda. Ang saan ngamin nga ugali dagiyat agaw awit no agbit-bit-bit mo tayo agbiyahe da. Masadot da, kasta. Mas lakastan. Na. Ay, kitaan nyo Ado, ti mabik-bik ti may ti COVID, iti ilukaws. Isagana yaw, dagita apot yaw. Ay, face mask ko nakman lang, tamadyadang ganda ita apot. Dahil tangarod ti pagkatkatawaan ni kan Rosa dirabe. Ang mga nun naka-face mask kami taon. Kat salamay kat ti face mask mi, no mangan kami. Ay, kat kapilitan to kasta, ano agan-anan kayaw? Unay kat nga minon, tadi dala makatututurmat nga may agpaperwisyo. Ha? Ang mga no perwisyo dan tulaan kada kayaw, apakairan ramanan ni Rosa. Saan matket ding agpapa-importante dagiyay? Yung sa bali lang tayo agpabisita, uno agbisita, ano saan akas doya pandemay. Sa bagay. Sus, masapula kita nyo na imbag tumay. Ang mga noya baktupay kit din ni Rosa dito'y balay minok pa. Ay, jak lagit di kaya't ang maakaran ni Rosa iti kubay. Masapula kumplito ti travel pass dagi di sumangpay. Asaan dapim muspusit lang ka dagi ti checkpoint. Saan mo't nga ta? Nag-process da ka no mo iti travel pass da. Ay, rumbang laan. Nariga tayo. Ang mga no umay tumot lang ni Rosa dito, no makaiwalin indi balay. Nasaya at no umay. No saan nga umay pa umayot at talaga. Masapula mabagbagaak. Ha? Nay, di ka masasair abaraw. Kaya't kulaan ang mailisi ni Rosa iti virus na bilang. Amang ano dagitay kit dimot pa anawa at taga ilukos dagitay bisita yaw. Ay sus narigatan ko nakmanay. Sana makaayaw na iti bisita may, iti panagkunayaw. Ay wan, ang mga ano kasta. Adda nga min dagitay bisita asa na makaayaw. Dagitay paisubli da pa iti pinagpliti da. Inton aga-aawid da. Dagijay ti makuna abuisita. Ha? Oo, ay, agpaisureta na na. Ang naibaglaki din na, tawan pa'y padas mi akasta. Good amin, ang nagbalin na bisita may, manipod pa'y iday. Di magas kagaya, may di balay, Dumeng. Uwan, Sherman. Kunak na kayo pa ijay. May kayo mo't gaya, man iti barangay hall. Masurunak nga raw. Nakasapsapa ang nag-text di may sa senior citizen. Agpapirma laang. Kunamot lang no anyang emergency yung text nan. Anya tim papirma daya? Di application na iti panagkamang na iti organisasyon ti senior. Alas 6 kanupay lang agur-urain ditoy. Gaputa jak kayat ti makapagura iti tao. Imayak mo tadakos ditoy. Ngam, awan mo din. Anya? Iti sanak kano anaura iti eksakto nga alas 6. Pimanawan, tamapan kanupay agkape. Sana imbaga nga uray kanumot tapi nagur-uray kumot kano. Ngam dinak na uray. Nen. Ay, susapo ayam. Imbaga na nga urayak aginggat alas 7. Nagurayak mat. Ngambidisan kumot anak uray aginggat alas 7. Pimanawak mo ta. Napanak mo't nagkape. Dita karinderya, dita batog. Kahit dimteng mat, iti alas 7. Sinisiim ko tisangpod na inurasak. Agasem. Alas 7:02.
2 minutes lang matpiman tila daw na. Wen, ngam tiniksak mo't Imbagak, ayuro oray nakmo't basit, panak nagkapi. Dahil tatin rason ko, kasi ti rason na, hindi dinak na oray. Kahit naguray may. Kapilitan na. Ngam nakangag kanyak, hindi sana nasayat. Pinangagan niya pala may. Un ata, agram. Alas 6 pagurayin nak di opisina, sa dimot lang rod nakauray. Sabagay. Adu dagiti tao ama ko na demanding. Magkapasuro di kas diyan. Ani kat tangay adda kamutla dito yan. Si kapailat pamanawak. Agudungak. Sanjamanen atay sadot dapada makagawad nga udi ko maita. Ya kat, yang aron ngay. Ano sa rin Ang kuma, adamat makuna New Year's resolution na iti opisyalis ti barangay. Anya kumana iti madyakan nawidan na tinapalaba sa taon, baliwan na na, nagbaliw matan ti taon. Ay, kulak lanuadan na ita'y padpadaanan niya bisita. Malimon, awan na ba't lang yan? Sa pinabandog ba't ni Rosa nagdaldalos, nagururnos diti balay. Bayat, sila may ala ka na kitiso pa. Ay, please ko akitain kay pilawlaw nito sa alas may. Dapat kampay di flower base iti sangot ti basita sinan altar iti asideg ti mindo. Kasla balay mo't kano ti baknang ti balay min Ay, ayan mo't katan ni Rosa. Yap, manaw dito balay. Di nang samot kayat apasungadan ti bisita may. Ada nag-text. Hindi Rosa. Yan. Anda ka no ijayan na katugala. I-text ko ito lang. Ganda na kiti bisita mapadpadaan. Padaanak. Itiskin ko mo may ditinuro sa bandadan. Ilidap ko man ngakit din naaliwawa na kitay sa bangpod na. Isa makariingat kulakit. Intulad na Nini. Dan sakit ko may makipangrabi bakit? Garon sikat ti mapatmangkitan lakay. Sino taday taya? Ay, sapay maiparit agpadpadanon iti sa bali at tao iti pagtangan. San nga uso ti bisibisita ita? Ngam di mat agsardangan nagtuk-tuk-tuk. Day tamanang. Ni, sapay damo pa'y lasubok. Nan suminom akong pabit. Kakitaan din. Bayan ta pa'y lay dalita. Mga sino kadagitan. Unay kan lakay. Mangkarintaran. Ay, mangkarintar mo. Kayong... Kayo! Naku. Anda kami, uri anda kubid. Mas naganda kami Ha? Naglukod. Lakay. Amuda madagubid. May dakit din dito balay. Sapay rabi Makapakatao mat dito. Asino dito ay lakay. Bisitan sa amin na kita. Adda kami ko na naman. Busi sa amin ni kayong tukong. Kahit taga-kandun.
Ay, anyat umay da. Anyat umayan da nga ta. Ay, ni. Saan nga uso ti agpasya-pasya kita. Isu ka ron, ay na, inka kita ka rin, Ay, na po aya. Insan gustay! Say, naka, insan ko na. Ipagsukay! Na. Kakabay! Ipagkanaw. Ay, una yun. Ay kami man agpasa nga ilay! Sus Maria Kusina. Napa. Nalpas ka gusteng ko na dumag. Sapay sa nanay lakaman da kita. Ay, Anay ka pa danunan idan namang isang butak na agisa angin. Ay na. Sigurado asan na pa anang rabi lakay. Naguri ka. Kumamutak pa'y muta. Sayang ta adubo. Ay nakayaw. No jay lukaos. Adon ti makumiko man nagmula iti tabakaw. Ang parparbangon da nga agpaaway ang mapanagsibaw. Kastalatan na. Ang ingat mabalinin ti aggataw. Ay, kastaya. Ay, nagagat nga ron atag iti tao ijay kayong. Ay uwan akayong. Anyat sirbit ang mula iti tabako itangay. Awadang. Saan na nakas ide pagpapaidmi ti sagsasanga ribo. Uday tayo mangrugin ti panagtatabako. Uno panag-aapit iti tabakaw. Nay, apay. Nalakaunayin ay ati tabako. Uwan kayo. Tasan nga ron unayin ang mapaboran ti panagmula iti tabakaw. Kapo iti may parparit at panagsigarilyaw. Nadag, ngatingat tayo itimanay. Kabayatan ti pa nagtutungtong tayo nga agiin nila. Nay, ay ke, uwan ba't Imbagman, at dati kinirog mo aman ay baka. Ay, adagayam insang putyo aman eh. Ay awan insan. Ada nasarakag iti likod ti rikap ti kusina yaw. Makapampanganak man iti adobo aman eh. Isuwada ito. Kiniraw. Uno. Inya adobo kun. Alalala. Gatingat kayo. Oh, aramidak man na peanut butter day na tuma nakita kita. Ado aya. May saalata nga taday day, insan. Sa nga limon na kunada. Inlutok aminin Imbagam kin ni Sufeng. Ay saanan Awang mo nga men. Sa may sa. Ipagpabalay mo, ipaglidya. Kinuna na mo itay pimanaw, itay bigat. Uwan mo't ngamin kayo. Narigat mo, mabandog ni Abirat Sufeng. Ang mga sikaso ka na kami. Ipapabalay tayo baka. Di pa ikit iso kapag bandugan ni Abirat Sufeng, di kaada tayo. Apong gusteng. Ayan ni Manang Rosa. Lolo poge kunamot kanyak amol-mol. Ala. Pugi kayo aya. Apong. Nene. Pero ko dahil ting ubingan. Apong gusteng. Ay. Lolo Pugi. Kunak kumagayam. Lolo poge kunam kanyakon. Aday dati birngas ko no ka. Kasta aya. Lolo. Awain. Nagduduma kita ti tao dagiti kakabagyan na masangsanga ilime no kastoyen. Amang rugin ti panawon ti kalgaw. Ayun ne. Damet na lockdownin. No, hindi doon na makigat ka atod kami. Ang sanitan. Kakaiso na nakabrod mo't na tao ide. Dapat padas ko ay iti abroad. Awang gayam. Mayat ka dito trabaho ijabrawd ha. Ay, bayat Dumakkel ti kwartam no ipatulod mo dito Pilipinas. Isumot ko nga adon dagiti pimalaso ti babalay da. Kaduan na kadagiti karo bami ti nakabro ti asawa da. No di man dagiti anak da. Ay, unsa. Ngam dipindi mo't ay ti amo wino iti trabaho dita. Ginnasatan mo't lang ako nada.
Pagpaisunay ta kayaw. Nagbasto si amo kita eh. Isu aya. Wag. Iso nga yung bakaktikas tao. Tadi mo, nag-abroad ka ini aya kayaw. Ay. Wah. Nagtrabaho ka. Agam, saan mo't apin maghaso to'y balayaw. Uwan. Uwan. Ang nene ay kwa. Malas nga taan nag-abroad ni Lolo Pogi tatang. Anya. Ay, sus, molmol barok. Saan man at tila sa asawam? Ay. Anawaan na magtatang. Kit no imbagam tikas to itayal daw. Day, molmol. Di ka man sumamsampi tao iti tungtungan na iti nanakbad. Ingka ka iti kusinat. Tulungan ni nanang mo iti aglutaw. Huwag tatang. Naimas di lutlutwan ni nanang. Anyat lot-loto ni nanang mamol-mol. Nagikiwar iti di ko at Lolo Pogi. Ha? Ay sus, delikado. Ang mga tayo lako ni Sofeng adine pa'y na ito di jagi matang day jayan. Nay, awan makukwartami iso adagituyin tiyawi Joe. Ado nga min, ti saan min nga usarin abado me, kan kaayong mo, tukaw. Dagita, At kabagbagi kayo mat kan kayong mo Agustin ka. Iso abadom amin, dagita abado na adi na usaran. Ay, Nagadown sa karton daytan Ay huwag. Nagdudumad dagita, ada short pants, dagita, ada pantalon, ada kamiseta, ada polo, ada long sleeves dita. Naglalagda pa lang dagita. Ay, Tadi mo't unay na usar. Kan nalinis da Tali na ba amin dagita, sakba nga impumpen ko, dita aparador. Apaw, naggasat kan ngay lakay. Adaw ti maarbor maun. Hay, ipan, siya mo ngay. Daytoy mo't sanga sa ako bag daytoy, At kabagbakita mo, Ay. limok magak baset. Iso abadom amin dagitan ta, di mo't umanay kanya kaun. Ay, si kunhan amin. Awan ti baraw. Na, Anya ngay dagito, wag mal. ay kabarbaro pa ila dagita. Imbado maun, saan? Di pa'y ibagadan nga agsusublata kiti badaw. Ayun Di no kasta, di mo kayat. Wag mag-ipag. Ananwag ngay dagita. Si kunhan ngagpaisaw. Ngam di mo't unay na usar dagita ipag. Tadimot nga rot umanay kanya kung talim mo mugak. Nan, kikauk man. Nay. Umayag man. Ay, mo't anak ti karuba mi dayta. Ay, mabit lang Lydia Ay, umay ka. Ay, dayta man lang ti pang tudak ka dagito yung dagado abadaw. Nagado sa una pa lang mo ti tangi ipag ka. Di orewan mang tait. Kunak tumot akabagyan ni Uncle Chairman dagiti bisita yo ante. Wan, taga Ilocos da. Imbag ta nakalusot kayo iti checkpoint nana. Mun mait. Ay, Ne, nagadanda kita abado anti supeng. Ne, agpala ba kayo? saan? Badok da kita asaan kon ama usar. Ititid ko nga rod kin ni Lydia ngam ko nana mo tadi na kayat. So ano kayat mo alaamon balasang kao? Kita man? Nakita Uy, nagpipintas damat. Kabarbaruda pa'y. Ay, daytoy, branded ko naman. Ay sus ko naktupay. Nagngingi na dagita ginat gatang ni Rusa idi adada idi Hawaii. Sayang laang tadyak mo't mausaran. Ay, imported dagita, ipag. Katuan mate. Ay naggasat ako. Iyawid ko amin ang dagito yan, te. Ay wunan. Di mo't kayat ni Lydia iso alam. Jak mo pagarupan ga imported. Iso ako kwak amin na nang, te. Nalayawid kaon. Nana. Di mo mo't ngamin kayat.
Sayang mat, no pagbalin nakla pagpigadan ka na pagpunasan dagadi abadbado, ipaglidya. Iso ala, yawid mo, balasang ka. Ha? Wag. Nandyan na kita. Wag. Ha? Anay. Anyan oras ha? Alas 6, hindi malam. Awan pa nga ito nagiti orahin may abisita. Wano, hindi mo tanggan nga sa anak laan nakarieng. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang itipan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, padre. Beng, tubeng, sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida kontra bida ken observer. Di yung arod di waya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayinep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Isagot mi kada kayo ti istorya anak paulwan. Asino, Timotya? Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Masapa ka mapanigi barangay hall. Tadan sa papanan ni Doming. Saan na makapaan ni Barangay Hall? Mapaan nga pumanaw mutlaeng. At nga minasken na pagsaritaan may sakbay a pumanaw. Aya, Sige, mapaan ako na. dumlawak magkad ka, lakay. Ha? Apay? Apay akas lawan gaganay gayam. Ada ka di sa gubanit mo? Ay, may kawak laeng. Itikawan manan ni Doming. Day tanga road. Nakadumot nga minan ti pagpapanan na. Ilapag danagak. Ang mga nudinan to kitin kahit nga iso tindursok ako mandidato at chairman. No bilang adan to pa eleksyon ay ti barangay. Talagamat nga iso kumati sumukat ka. Wen, iso ti kayat ko asumukat kanyak. Tapno maituloy dagiti marugyan a proyekto. Asan amalpas iti pa nagngudo ti takem ko. Tinasaya at akat kasarita minton sumangpaat. Talaga kasarita. Amwek no niya ti plano na. Tani, agka-Rafael mo iti bakasyon na kas kagawad.
Imbagtadakan dom. Adon tinay, tawa mamiting yung. Sa nabali, tanda ako. Napanugak lang nagbiyahe. Sige. Yan na nampay nga rod. Agistoryatan to, inton makainanaka. Uwan man. No? Ne. Daan mo't gaya mga makasindag ito eh. Jak na nasikaso binasbasa ng kamagasin. Iso malapasin ka nakabikini na iti makita. Bikini open ka no? Ay, baklamot gayam na iti nakabikini. Malagip kong dati nga event. Sana malasin na bakla na kita. Nagpabuya na iti pesta ti ili anay feature di ti magasin. Ano ti mabuya ti pesta, idiawan pa ti pandemya. Panagpipiesta mo na yun. Yung awan saan kag-pesta gapo iti pandemya. May subli pa niya tapikas iti sigaw iti sitwasyon ti lubaw. May sublin ko pa nga talag iti pesta. Ay. At ano tinapaliwan gapo iti pandemya. Sa narigat na may subli na iti sigo na mararamin. May pari tayo ipanagoom mo. Isang awan siguro na ita pista. Taging gaita. May parit pa lang iti panagdudukuduk na iti tao. Ay, basta man ti may papaniti dahil na i-feature hindi bikini okay. Ay, amadi. Makapapaglinap matagbasa. Dagita ti highlights iti barangay pista tayo. Nagitay man met agsasala asiksi ti alaen tayo ngagpabuya. Baliwan tayo mamot ti buyaan dagiti ka barangayan. Alawan, napintas mo't day ta apabuya, Charman. Mayat, agbalin to apagkakatawan dagiti nagduduma ala nga dagiti agpabuya. Wen, makiparid to dagiti agkakapintas a dancers. Adun to lakit diti maalilaw. Apay amaalilaw da, Charman. Di ka nagdamag kagawad niyan aya. Sa bagay, kunayo nga adda pakuluyo. Ta kasta ti kayat jay sponsor tayo. Iso nga orayan milatan, Charman. Wen, adda sponsor tayo. Kit na niya ti-request da, pino-request na, ay padayawan tayo ah. Di kay madanagan, taawan to ti makwestyonaran, ta masurot latta ti protocol. Di santo lang pabigbig di sponsor kung madano ng ti parade. Wen Anda ka no ti rason. Apa di na kaya tiyag pabigbig sakbay ti pesta. mamantay to ah. Napintas ti plano na. Adun to ti masdaaw kan maragsakan inton piyesta. Oray siya. Maragsakan kan mas dawak tumot siguro. Lajak mat amo no sino ti sponsor. Ada rason. Maman yung tumot lang. Tauray ni nanang yaw. Sana nga mo no asino ti sponsor ti pista. Yung ti pagdanagat. Kasanaw ti protocol. Ay un. Amo ka mababalawak to dita protocol ang makunkuna gapo iti pandemya.
Ngem, saan nga mo dagita amang babalaw no anyan to ti sistema ama aramid inton parada. Ha? Ag-trending to laki di ti social media, ti pista tayo dito'y nagbugsutan. Masurunak matkin ni tatang nadaduma. Noan niya aga po tagilim-limad kitin. Bayan tayo latan. Yung adaam mo't aka kung sabos na iti plano may papaniti pista. Asinaw? Dahil tayo lakay abakla, anabayagan asaan tayo anakita. Asimang put idisakbay ti lockdown. Asino mat ala kaya bakla? Talipata mo, ni Mang Fredaw, na awan ti makaamo abakla gayam. Kaputa sa lalimtaw ti kinapunaw. Hindi talaga asaan nan ang may limay. Wan! Malagip kondom. Ado tinas daw iti kalat nga isasangpet na. Uy, Nabayag ngagpay so asan na nakita dito yung nagbugsutan. Tinaudi adamag kankwana kat nagisurusuro iti sala. Nagdiay, saan aya? oy, inkaubingan na kano, ti kinalaing nangagsala. Ang awan nakadkadlaw, abaklamot gaya. Wan, malagip ko ni Mang Fredo ang nagbalin ama ng Freda ti awag kankwanan. Nagnapanan na nga tayo di nagpukaw. Awan makamo. Ang kas napaliiw na iti sulpang, adi sumursurot iti protokol. Nabaknangsan ni Manang Freda. Aya, Ano sa tit atapag nga daam mo na may papaniti ibagbaga ni tatang nga sponsor. Anyan ang nagsurti na iti agbuyan to iti parada. Libre ti face mask kan facial da. Ay, wen. Ang kasampay. Kasanon, rumor amin na bumarangay ng agboya. O di renibo ah. Nagkasam, sang barangayan na itan. Eh, man ano? Ha? Kasano day ta, Chairman? Talagang agpesta tayo? Wen, kagawad maring. Ngem, ada restriction. Kahit ko asawan, dagitay lang talaga ang makasurot iti protocol ti mapalubusan ng agbuya. Adalistaan nagitagbuya, manipod, tunggal pamilya. Ada maarami da sinso, sakbay ti pista. O di agsensus tayo nga raw. Talaga ang masinsos ti entero a bumarangay. Ay, sus! Ado, at trabaho daytan. Okay, masadot ka nagtrabaho kagawad maring. Sa anak ama sa Chairman. Nasikur lang amin iti panagkita. Nakatuka ti tunggal kagawad kadagiti purok. Isu tunggal kagawad, sinsusen na ti tukanan na purok. Oh, Oy, nalakalang nukas na ti marami. Saan ang nasikor kagawad maring? Sa bagay. Awan na rigat, nagtrabaho tayo amin. husto ka dita, kagawad duming. Ado ti agkunkuna may pari ti pista kas kadanyaman nga umong ti tao. Ita agpista tayaw. Asus, makabasol kayo dita. Adda nakasaganan ama aramid bakit. Masurot ti protocol. Addan to distancing. Ken maestriktuan to ti panagaramat iti face mask ken face shield inton parada. Anya, Ang bareng nusakbay ti pista. Ket agsublain iti normal ti amin. ay kat nagsayatan no kasta. Tanay, adan samutin bakuna ako nada. Mapaksyat taon dita ako bed. Wen, ket priority kanu dagiti senior ang mabakunaan. Kumaakat. Dagitay senyor ang nalablabos ngam 800 ti umuna bakunaan da. Nenenenay. Iruruman mo samutin dagiti pada tayo senior. Ay, anya nga irurumoy. Panangisakit da ito, Gustay. Ah, Tano bilang pudno.
ang makapatay dayjay ang bakuna. Di mayat. Tapno makainanadan. Ay, Nagitila unay agkabawan. Ang makuna nga awanan ti pakairagudan kadakwada. ay. Madiday ta sasawam. Ah, Panangiruman kadagiti babakit kan lalakay unay inday ta bakit. ay sa anak ang mangiruruman kunak manag. Na, Nakaramanak matan na senyor. ay. Oh, Adda asyak ti karaman ditan tanalabas 65 kun. ngaw, saan ka pa'y akaraman kadagitay matay, ang magunggunaan wano maikikan iti premyo arinibribo a piso. Ay, Oh, gusto ka matkiti tanay. Agasumpay agastos ti gobyerno. Numano a senyor ti nakaabutan iti 80 ngagpangataw. oh, Ta, adda ti lintag. Ngam day ti akatsan ngentero apagilian, dipindi day ta iti ilgeyo ako nada. No nakadano nintay senyor iti 80 atawan, aging 85 makaawatay. Ito no 85 aginggat 90, makaawat pay. manayn, Well, 90 aginggat 95, makaawat manen. manayn. Kat inton madanon nati sa nga kasut atawan, makaawat manen. Oh, agasan pa'y nga gastos ti gobyerno. Kat numadanon nati 101, another manen, adda manen. Oh, Agpangato day taging gati, numadanon nati sin no sa nga kasut kat sa nga pulo atawan, agasan pa'y aribaw. Ay, day tatay kunkunak. oh, niyaki din. Amin lapang panunutim. Basta, agbista tayo. Ayos. Apagisaw, awan tuuran ti problema iti piyesta. Tapay. Mapalo kanayan ti order may papan iti pandemic. Oh, di mayat. May palubusan ti piyesta. Agbiyahin lagi ti boss. Basta, saan unay na mairutan lagi ti tao? Oh, di mayat. Kasla makabulo sa nabalod dagiti tao no kasta. Kunampay. Ang adalata distancing kan face mask kadag iti maya tamang salaknib iti pagbagida. Uno salon at da. Kasta kumakat ti rumbang dom. Ayunak ti bagbagan ni nanang. Ama kaamula ko man dagiti tawa mang salaknib iti salon at da. Saanen anas ken amatiliw kas kada mamulta dagiti diagtungpal iti protokol. Nay, apay ngagkatawa ka? Mayat kumareta. Agam saan mo't ngami na mabali na kasta ti kapanunutan kan aramidan dagiti kangatuan ngagturay. Ay, dayta nga rod ti saan amaawatan dagiti saan nga aglukat ti utek da ako nada. Sana balik. Matuloy yan ti piyesta asaan una yan ang nairot ti surutan na protokol. Nakasaganan ti amin para iti panagloka ti pista tayo inton bigat. Wen nga Roger man, nakitak ti karo sa apagluganan ti maiparada amot siya iti piyesta. Agam, chairman, Daw, aging gayta, saan mi pala nga amo no asino ti mutya ang maiparada? Kangunaan ti amin, asino mo ti sponsor iti piyesta? Asino ti naggapuan ti amin ang nagastos kadagiti na isagana? Hello, everybody! Hello, Philippines! Ay, nakapasyar ka man, apo bak ng abalikbayan. Ay, sus! Baklang kano! Timbag man tarimor tayo mutlangan iti abutyo mang Fredo, manang Freda, kuma. Oh, I like that kagawat. Thank you! Ay na, maayatanak man ang makakita king kaita, Fredo. Naglupos ka matan. Ni kagawat mo rin mat. Apay biklata ka nagluto sa'yo. I like that. Kaya nalatan ti yawag yung kanyak. Ayan,
Sa bagay, mas bagay mo ti Preda anagan. Anay, unay asik Simon. Promise? Talaga? Word talaga, word. Sos! Handa kayo kiide. Sige, mga nakaistorbo akon. Tadi mat agsasa ni Apo Chairman Gusti. Ay kwa, nakigtutak nga rod. Apo, nakigtutak nga rod, Frida. Kung naklano asino ang Miss Universe ti dimtengin. Alam, teacher mo. So anyway, imayak ta dumamagak may papan iti opening ti pista tayo yung tunbigat. Ket kayat ko amaamuan ti urnos ti maarami, chairman. Ay, okay, kagasta. Apo, ikanda kay ti kopya, ti programa. Ay na, chairman. Ay, sos, agnereview sa. Ay, naditi beauty, agnereview sa maten. Apay kung mga nervous ka. Apo, may susultak. Apay kung mga nervous ka nga eh. Kasadyak amo ti sawa. Agnereview ti beauty eh. Nya, gada di mo amun. Basta di mo liplipatan, dagatimbaga ko ay. Copy, chairman. Okay. Di na karapon. Masipangol na tulagin eh. Ito ti kopya ti ornos ti programa yung tunbigat. Akalawi kayo. Okay, thank you kagawad. Okay, di ako nagbayag. Mga mudra see you tomorrow. Bye-bye. Sige, bye-bye. Ay, apo ay. No agsa sa uday jay lakay abakla. Kunang madlan adat pasat na iti programa. May am ka dilatan kagawad maring. Trip na nga rod. O anya. Apo, may tulad ako. Ay, dagiti assignment yo nga rami din inton bigat. Di ulip-lipatan wan. Areglado aminan, chairman. Ay, Rosa, tiga yung sponsor ti piyesta kat isumur lang ti mutya. Ni, sumunga din ti karusa. Ay, datayo ti kunaon na makakita iti mutya. Datayo di ti masungat. Na, asino nga tatimutya? Unay kat gamini ni chairman. Iramraman na tayo asorpresaan. Wan nga rod kagawad maring. Takaminto pa ni Rosa kat di mi pa amo no sinaw. Saan abali? Ni, abday tan ti karusa. Makita tayo no asino ti mutya ti nagbugsutan. Rosa, Jumeng. Ayan ni Tatangyaw. Nay, kunak man no nagkuyog kayo ng medito yung sumungadan ti karusa, nanang. Ay na, pinaunak ngamin. Tanda pa inaramid ko itay. Sa pa'y pirmi apagwapo na, masurunak. Napananan nga nanang. Ay, Amang ano at damot ditan nga buy-buya. alay na, kitain niya. Dagiti nagsalugan ni karusa. Na. Kitain niya. Na. Ni Manang Freda nga baklakan. Oh no! Yes, nanang. Di man lang Freda ti mutya. Ni tatang ti konsulte na. Mutya, mang Fredo abakla. Ay, natagtagainap kumutya ni Mang Fredo. Bak nang ngatan? Ganyan. Tagtagainap na na siya. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayna. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.